Falur orienta ona servisu informasaun hodi buka tuir ema deskoñesidu ne'ebé uza arma hodi tiru arbiru, liuliu ba kazu tiru karreta iha Aimutin. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, sesta-feira, loron 24 fulan Janeiru tinan ne'e. Nune'e, Falur husu ba ema hotu atu fó informasaun bainhira deskonfia ema ruma uza arma iha bairru laran. Portantu, nia parte fó ona orientasaun ba servisu informasaun hodi buka tuir ema deskoñesidu ne'ebé mak uza arma tiru iha fatin-fatin, inklui kazu tiru karreta iha Aimutin ne'e. Bolu ona ha'u-nia pesoál sira informasaun nian. Ne'e ka situasaun ne'e ita labele minimiza, labele subestima, aliás, subestima buat ne'e, kilar musa ne'e, masu weha batepe. Se kilar ne'e, com iha ona estudu husi PC, forense sira hala'o estudu, hala'o avaliasaun ne'ebá para ita hatene, prova, apura verdade. Mas se verdade katak ne'e kilar musa ne'e, entaun ne'e só iha Timor ne'e, instituisaun rua ne'e ka, entaun signifika deskontrolu komandu, asaun komandu fraku. Ita sei buka para tenta para buka haree resposta ida. Mas lima sistema maka haruka lima hatete ne'ebá para labele preokupa, hanesan nia fantazia ka la fantazia ne'e ha'u la, ha'u só mak halo. Ne'e impaktu iha ka la impaktu iha, mas ne'e nesesidade. Sin, ne'e, por que não? Ne'e agora ita tenke, ita loron, se não sei, se não está, não tem preocupação. Ita tenke falar. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.